Praise God. Imbag ay labita ko abudwani ay Friday 7:30 sinan live stream tako ay kankanay kat kumusta kayo da kayo kabsat sinan Cordillera kay gurutan and dadin na iwarwarasan tako ay igurot sinan lubong kat kumusta kayo si Apo Diyos ay nang parswaan day tako ket waday umilila, waday siya mangkadkadwa, day tako no, mamapit akong si siya, yaman kararag tako ang si siya, at babaan ang Kristo Jesus, babaan si Espiritu, at wada si siya, ay bumadbadang si biyag tako. Adit ako kuman maupay, adit ako kumapoy, sindading panpandanan di biyag tako. Tan panpandanan di biyag, no, alaan tako di si positive biyag, ipapatit ako di man serbilatan Apo Diyos at dadi ket waday amagana ay mayat sin panagbiag tako. Ding kasumbangir na di ket wada di maidawat na ipansayaatan tako. No adita ko lakit din maupay ay man serbian Apo Diyos. Isong adwani laydak abo ay i-share ang data ko. Din may papan si panagbiag ay kas mamati ay kanan ay di pamati kat masubok. Talaga ay magay iyat na, magay udum si iyat ako ay mandadaan si pamati. Ay malisyan tako di panubok sinan rabaw di daga. Wada ay wada di pandanan tako taway iyat tako ay manbalbaliw. Wada iyat tako ay karkaro ay anapon si Apo Diyos. Tadin biag en Jesus Christ siya i-apply takutan siya makakaya sindadi ay pandanan tako. Et ibasak enday tako na et di adalan tako. Kat may panggap sin pamati ay di pamati kat talaga ay masubok magay udum ay iyat na day pumigsan o bakan masubok. Kat basaan takos nan umunay Pedro chapter 4 manrugis nan verse 12. Si kankanai. Karanas na, gagayem ko, adi kayo mas daaw. Sin palalo ay mapalpaligatan niyo, ay mangmangwani en natnatken, di mapaspasamak enda kayo. Tan din mateng din ligat ay sana, tasay mapaneknekan di pamatiyo. Kananan? Mapaneknekan di pamatiyo. Isu nga, manragsak kayo kuma. Mo mapalpaligatan kayo ay kaman din ligat Kristo. Tasay peteg diragsak yo sinagaw ay kaipailaan di man kunining ay kinadyos na. Nagasat kayo, abe, mo malaslasoy kayo bagaw sin pamatiyo en Kristo. Tansay pangamuan nyo ay mantetee din manakabalin ay Espiritun Diyos enda kayo. Kananasti. So, danan apostol, danan inmuna ay namati en Apo Diyos, nangununod sinbiag en Kristo, sinbiag da. Amuda dana ay paspasamak. Ang muda na ay panubok ay kailangan ay pandanan di isa ay namati ang Kristo. Isu nga siya'y kanan ng Apostol Pedro, tan si Apostol Pedro napadasa na di sinbiag na. Kastamat lang abon Apostol Pablo. Dadin Apostol ay nanserbi ang Kristo. Yaure dadin propeta ay inmununay nanserserbi. At talaga ay amin daw ay nandanan da. Ngam, mailat akos di ay adu din nang ipapati ay nang serbihin Apo Diyos at nakadatang da sinin planon Apo Diyos sinbiag da. Isu nga uray matabon day tako. Edwani ay chimputa ko abo ay day takon di wada ay namati ang Apo Diyos edwan ay panawin. Wada din kanan di kalin Apo Diyos anay ay masubok mat di pamati tako abo. Tasay may paila no ngadal na ay talaga di kina pigsan di pamati tako kinapasnek tako ay mamati ang Apo Diyos.
isu nga masubok takumet abo. Ket no ilaan takudanan, sinan verse 12 ay nay, usa ay advice an Apostol Pedro kunana sin verse 12, adi kayo mas daaw, sin palalo ay mapalpaligatan nyo, ay mangmangwani en natnatken di mapaspasamat enda kayo. Tandin mateng din ligat ay sana tasay mapaneknekan di pamatiyo. Mapaneknekan di pamatiyo. So adi kayo mas daaw. Sin umalian dana panakasubok di pamati. Saken ay mangas kasaba at adu din napadpadas ko si panagbiag ko ay kas namati manipod din rugik din namati in Kristo. At adulin chimpo ay wada na din mas daaw kang agpaiso. Apay da na'y mapaspasamak. Apay nga sinamati akit abo. Yan kamanda na di mapaspasamak. Kamanat may mayak sin adak namati, wada pa din chimpo sin mandadamok ay namati, wada di ay kaman umalalis sin namnam ko, ay kanak may mayak at sin adak namati ay adak padpadas di kaman nanak, kan kanak sidi. Ngam salamat ang Apo Diyos, babaan ang Kristo, babaan si Graciana, tabinadangan Apo Diyos saktan sin daday sitwasyon, sin sidi ay chimpo, ay adu din mas dawa kaya pa ipapatik mat di mamati na po Diyos, ipapatik di man kararan, ipapatik di man serbi ay may mga saba, uray adawi din luglugar ay may ayan may mandadaan kami silimay oras, ket apay nga wada din adak mawawatan ay mapaspasama, ket waday tulo ay kaman pakasubsubukan tako sin unag, sinamnam muno sin kararwa, sin spirit tako usadi. Sinamnam tako katad adu din mangriribok. Iya di usayan ng lasag ay nay ay uray man serserbikan na po Diyos yan apay wada pay lang dadin ut-ut di bagi ay mangpadas si rigat sin bagi. Iya maikatlo di sinruar di biyag mo. Sinruar di biyag tako, sinaglawlaw tako, wada na din manguyaw, anday tako, way mang laslasoy, anday tako, way man kali, anday tako silawlawa. Uray din pagkakasapulan tako matabo, si material ay banag, kat apay numamingsan, at kaman maga, ay adin maisupply, dading kasapulan tako. Napadas ko din, kaman dadi kat, kaman kan mas daw, nga apay, nga sinamati akyan umalali di ay paspasamak si biyan. Kamanda di ngam kanana siya adi kayo mas daaw. Oray si Apostol Pedro napadpadas na di tanamunay. Adi kayo mas daaw nuway kamanda di. Tan dahil mateng na di. Tan kananas di mapaneknekan di pamatiyo. Kanana isu nga, sinsidi ay nanandanak si panagserbik ang Apo Diyos. At sidi ay may ilak di iyat ang Apo Diyos ay manubla si biyag. May ilak di iyat na ay bumadang sin iyat ko ay mandadaan ay manturong sin nangayaga na sin biyag ko. Nungada na ay pamamag ng sakan, nungada na din abutak sin pamati ay panagserbi ang Apo Diyos. At dati, uray mo nalabsak sindamo. No dumadakdak kasi hindi pa nagserbi ang Apo Diyos, madakdak no sakan ay mangas kasaba. Dumakdak din ministry. Dumakdak din madanon mo at wada pa'y dudan da din kakamanda din nangat-ngato kasi ay tukad. Din napadasam sindamot nangat-ngato kasi ay tukad din kaman mapadasam. Nga dadakkel ay banbanag ay dapat mo ay lusupen. Ngam aminda na ay kakabsa. Tet di nailak sidi ay talaga ay mang idawat si banligi. Ket din naay matlang pamatit ako ang Kristo ay nay. Din matlang pamatin no
Sino si Kristo ay pinatim nga na din in regalo ng sikangan indawat ng sikay biag nga na din grasya na idoy at dadi di naililak ay nanububla ingana duwani. Isu nga da kayo ay kakabsat ay mandengdeng mabalin away panpandanan niyo. Mabalin ay walay mapaspasamak anda kayo ay kaman adimaw awatan bagat tayo na ay mapaspasamak si biag, mapaspasamak si ministry, sindading kakadwa ay papastor, ay igurot. At bakit matanggay dahil ako ay igurot ng nakankanay preaching na iso nga dahil ako ay igurot. Kaya minsan wada na di ay pandanan niyo, pandanan tako, ngam adi kayon mas daaw, adi kayo maupay, ipaila yun na po Diyos, ay tatatiw ay pinatiyo si Kristo sinbiyagyo at mga baktakupay dinan. Ket sinan verse 13 kanana abos ni iso nga manragsak kayo siya'y may kadwadi ay advice ng Pedro. Sin usakat adi kayo mas daaw aminan takot ay wada din pandanan dudan adikan pagsidaawan di uno adikan dilawan ay pagatpay na imang mangyari at maupay ka no diket di amom kuma ay sidi ay tumibay din pamatim ang sisiya mapaneknekan din tunay pamatim en Apo Diyos may kadwas na ay advice ng Apostol Pedro ket maragsakan kayo kuma iso nga manragsak kayo kuma mo mapalpaligatan kayo ay kaman din ligat Kristo tasay peteg diragsakyo sinagaw ay kaipailaan di man kunining ay kinadyos na apay nga kanan ay manragsak narigat mat di manragsaket no adun panpandanan no aduy kalkalabanan no adu din pakasubukan kat narigat di manragsak angem samet nay advice di imununay na matingam day tako. Uray si Apostol Santiago imbagana di ay lumapadpadas kayo kat rejoice in the Lord. Kana naman manragsak kayo tan isdiya yung umanos wano umali din anos ay pataudan na din panubok ay day. Kana nasti wano siya'y paka-exercisean din anos. At uray si Apostol Paul kanana rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Siya'y kanan abundan. Matlang andyan. Isumat lang. Ay niyo, ilan takabo si Apostol dyan ay adadu din pinadas na. Adadu matabo din nandana na matlang. Ay rigat sin panagserbi na ang Kristo. Siya matlang abo din kanana. Ay kananas di ay maparmek tako aboy lubong. Babaan sin pamati tako ang Kristo. At aduman na din Antichrist. At aduman na din kalaban. Sinsinan lubong ay nay. Ngam napigpigsa din wadan da kayo. Ngam din wadan da ida. Kanana abo. Isu nga tungpalan tako da na. I-apply tako da na. Ay advice na din apostol. Kasi si Kristo ay inawat ako. Ay biyag tako yan din espiritu ng bubuyan na itako. Diyos di rago, Diyos di anos, Diyos idi strength, Diyos idi pigsa. Kaya iso nga, sadi ay kinadyos na di patiyan tako ng bubuyan na itako at siya'y isang gata ko. Siya'y ilaban tako sin sitwasyon tako ay day. Iso nga oray kamanadi, salamat ay Kristo. Salamat ay Apo Diyos, naragsakaklat natanwada ka ay kadwak sin sinay sitwasyon. Kananta ko, inbis nga manririta ko tang di kadwa na mamaganda din, manmandaan si kamandadit, manririda na Apo Diyos. Isdi day man singir ang Apo Diyos. Bahkan kumasadi di pailat akong Apo Diyos, no diket di karkarot ako ay man kararag, mandayaw ang sisiya, man paklep tako no kasapulan, man parintumang tako, man ayunar tako, ay man kararag, ay mangidayaw ang Apo Diyos, oray sindada ay sitwasyon. Iso nga, ituloy tako lata di man serbi, tan magayo dum matsiumayan tako, di ka mamayatan si umayan tako udwani, yasin panungpalan di biyag, kat si Apo Diyos. Iso nga kanan Apostol Paul ang sakan di panagbiag kat ang Kristo kat ipapatay kat gunguna. Kanan si makidangadang tako
si panakidangadang di pamati kananamat lang. Isu nga, sadi da din advice sina. Et mo, sa namnamnamak din ang nandanak si panagserbik ang Apo Diyos. At adon, maminsan, walang chimpo ay manugugat ako. Walang chimpo ay ma-misunderstood di pugaw day tako. Dadin papastor, ay wada kayo mandagdang, walang chimpo, ay di kanayon day ilan ang day tako kating kurang tako. Walang chimpo ay nalakad ay mangkalkali, si uuay na ay laydun day bagaan day tako. Ngam, uray ka man na di, ket naililak ay si Apo Diyos, siya ay bumadbadan, ay nanpapapigsan sa kaning ganaswada kedwane si kamanda na ay libon ni panagserbihin Apo Diyos. Isunga da kayo karkaro, da kayo ay sumarsarono, ay mandrugrugi si panagserbihin Apo Diyos. At di kayo maupay. No amuyo inayagan Apo Diyos da kayo. No amin nayayagan Apo Diyos kanana. Wadak ng sika, adaktay ng sika, adakbaybayan sika. Kanana, amin na inayagan na sinayagan na Joshua, kamana din bagana, ayagan na sa Abraham, kamana din bagana. Wadak na kayo, inayagan na rin apostol. Wadak na kayo, ingana si ungto di nagawon, ingana sa panungpalan kanana, tan makiwadan na itaku babahan si Espiritu na. Isu nga dito kong kanan, ay tinaynanas na itakon, wadat ako ay manmandan si panubok. Isu nga padasin tako kad, di man ragsak lata, uray manmandan tako di malaydayo kay Apo Diyos ang si kaibiyag ko. Malaydayo kay Apo Diyos ang si kaipigsak. Estita ko i-apply dengan karanta ko, Jesus is my everything. Isu nga, sik ay anus ko, sik di kadwak ay manpatuloy si panagserbik ganas madanon ko, din in plano umunsakan kananta ko. Isu nga da Pedro kat sa di inamamag da, ay di na nang give up sinanandaanan da si panagserbihin Apo Diyos. Sin verse 14, waday mailat ako abus na. Kanana nagasat kayo. Yan. So, katpasan ni panagragsak na kulata, sindadepan pandanan tako. Nagasat kayo abo. Mumalaslasoy kayo. Kanana bagaw sin pamatiyo en Kristo. Tansay pangamuanyo ay mantetee din manakabalin na Espiritun Diyos. Enda kayo kanana. Nagasat kayo, numalaslasoy kayo. Urayin to iyat ako Wadalata din manglasoy ang dait ako. Di kadwan ay dapat padasak ay nanglaslasoy sa manipod sin inrugik din namati kat di kadwan din kanak. Adwan ay nanglaslasoy at na din babaknang si material ay banag. Ay nalakaday mangkali. Tan sa kanay pinili na Apo Diyos sin manugiak si ministry kakaasin ibiyag, kubri, at magayad-adal na din pamilyami. At iso nga nalakad na din nangangato di biyag na si material ay kaibaga-baga das laydun da ibaga. Kaya tada doon ang kasasakit ay madnget ako. Kananda pa isininak mangas kasaba, adikat man ublay, ito'y kanam, kanandas di. Kailangan ko iman, kananda. Din udong kat inada pa din do'y panupublaan mi, din talon ay taltalunan mi. At tinauli data kananda, ilaan ko di man lumabiyag san sana, ibagbaga na iway biyag na iman nanayon. Kananda tinauli data, ilaan da kanukod no adi kami mati si dagaan. So adado din napaspasaran mi ay manseserbi. Di sapay, dadin kananan nalalaing sinanlubong, dadin way degree na ulo nakaadal ay nalalaing sinanlubong, dadi di manglaslasuin o di dapatiin din mensahe. Dadin nangangato di position nas nanrabaw di daga. Pakairamanan dadin kananda ay wadada ay pupolitician, ya din ano kada dadi di nakadengdeng aksi na sa sakit ay kalkali ay adikan ma-explain. Dadin religyoso ay nangangato di saad da si relihiyon. Dadadi di nakadkad nga aksidingam, bakan si Apo Diyos din ang wanis din dayta ko, bakan si Apo Diyos di manglaslasuyan dayta ko, kakapsa, tan si Apo Diyos pa'y kat ililana dayta ko, bakan sinday kasasaad takos ng rabaw di daga, ililana dayta ko sin pamati takon sisiya. Bakan na ibasbasi no sino kas ng lubong, ibasbasi na no sino ka ang sisiya, babaan si pamati en Kristo. Kaya dadi napadpadasak dadi si panagbiyan.
Ngam inturtuloy ko lata din ang serserbi en Apo Diyos. So madaduda din. Adidan ma-apresyar din ang mamagad Apo Diyos. Dahita ko babaan si pamati. Ngam bakan matamin matkitdi. Wada matabo din mga apresyar. Wada matabo din napakumbabay. Pugaway pinati dada din may kaskasaba. Iso nga wada mat na din ang receive latabon Apo Diyos. Edwani may ilak ay da din ipugaway kakamanda di tay daat di sumubsublat ay rumangrang ay sinanlubong ay. Iso nga anday tako kakabsat. Gagayam, di pamatik at masubok, magay umayan tako ay talaga. Magay iyat ako, kamanmat lang din Israel, ay sin, wada da sin, in Egypt ay doy, irwar Apo Diyos na ida, ay umay da sin, promised land, ngam, di amuda kat promised land ay dagos no bumula da, Egypt ay doy, ngam di bumula da baw, kat wilderness pa lang baw di pandanan da. Wada da din ewag sidi. Wada da din scorpion. Kamaten pa'y paraon da ida. Waday bisin. Wada da din chimpo ay magay kananda. Ngam di purpose na di kumamandad andas dita. Malinisan da sinda din ugali ay bakan na ilangitan. Wando bakan maikarisin promised land. And ita ko abo kamanadi. Uray no namati takon, nalinisat takon si dadan Kristo. Na ibilang tako'y nalintag na santuan, babaan ng Kristo, babaan si Espiritu ay inawat ako, ngamdilay doon na po Diyos, bumula di ay kinalintag, kinasanton Kristo, sin kararwat ako, sin biyag tako, sin ugalit ako, iso nga mandat ako, sin panlubok ay doy, tas ay way iyat na ay ma-develop, waday iyat na ay mapurma, din kina Diyos ang Apo Diyos ay biyag. Biyag na ay man-reflect ko man dito ko wano maipaila ko man and dito ko day kina Diyos na. Iso nga siya'y udum ay kaupayan dudum ay manserbitan di amuda dudan di manserbi ang Apo Diyos at mayat amin magay pakasubukan. Ngam at adu ngamin din ugalit ako ay laydon Apo Diyos ay mapurma kuma din ugali na unday tako at mabaliwan na din bakal na ugali. Ngam dinudo mabay pugaw, adida amudi, ay no maminsan day dadin usaran di kabusor, payabuta upayan das day tako ay namati. Ngam adita ko itulok di, tan si Apo Diyos ay wala di tako, din ka na naman, adinan, taynan day tako, adinan baybayan day tako, sin in plano na sin biyag tako. Wala pa'y dirisay, basak sila numanay Pedro Kapitulo 1, versikulo 6, again, versikulo 7, may ilat ako di kamanana, din advice pa lang ang Pedro nan, isursurok ay nay. Verse 6, kanana, manragsak kayo, bagaw sinaminda na, ulay mo, masapol, kayman, ay namuusan niyo, dinan kikinalasi ay ligat, sin kaatikan. Kananas di, so mailayo ay sin kaatikan, at namuusan tako dadi, ay ligat, sinanlubong ay nay. Ngayon kanana, nga nanay kananas di, manragsak kayo. Narigat nga talaga na, bakan basta-basta na, sakan ka, napanasak kay luadak sila yung sitwasyon, napanasak talaga manuga ka na talaga, kaman kan kumapsut na talaga sli, ngam sinusurwan, Apo Diyos sa kansi, at makidangadang si pamating, ganas inpaila na din biyag Kristo, ay si Kristo di biyag ko, at din biyag na, siya'y wadan sa kan, babaen si Espiritu. Iso nga nuwada na didwani, uray no, dakkel man no basit na di kat numabingsan kat bang pressure na dito ko. Yung kanaan ko ibaga, si kay Kristo ay biyag ko, sinandan ka si kamandana, nga dana ba, diin biyag mo, sin kamandana ay sitwasyon. Ipailang mo sa kan, ta maibiyag ko, ta tumakderak abo sin kamandana ay sitwasyon. Kankanak si di man karanan. At siya ni umani din joy and peace and Apo Diyos, ay mapusin Espiritu Santo ay manubla. At wadalata din ragsak mo ay manserbihin Apo Diyos, sinlaksig daday panpandanan. Iso nga da kayo kakabsat, ay mandengdenges na,
di encouragement kus na, adi yun kanandudan ay adi masubok di pamati, ngam di advice di kalin Apo Diyos, pumigsa takuot en Apo Diyos. Habang man mandan takos di resulta na di, siya ni dadin nandanan tako ay doy, mai-reverse ngay, manbalin ay pansayaatan ba usin masakbayan, isdiot ba ay may pumpromote ka, habang nga maka-overcome ka. Isdi kay gumatngato ay ngumatngato, si libel di biyag, di panagserbi. At umada na do din maawata may tinag-Diyos, Apo Diyos ay adin kayan di lubong ay itdo. Adin kayan di pugawaya dalan si sikular. Dadiri pang ilam si tunay, ay panakamu na Apo Diyos, ay pamati wano panagserbi, ay waday talaga din biyag ang Kristo, ay bumulbulan sika. Kaya dadi din experience ko, si panagserbi, sumanayak pa lang adwani, ay mangikas kasabaan Jesus, ay tetet iwas si Apo Diyos, ay pinatit ako. Wada din chimpo, ay pandanan takos di, ng wadan chimpo, ay promote Apo Diyos sa itako. Wadan chimpo ay madagangan tako. Wadan chimpo ay mabsug tako. Wadan chimpo ay mauuyaw tako. Ng wadan matin chimpo ay mapadayawan tako. Wadan chimpo ay kaman magay mamatpatin day tako. Ng waday chimpo ay wada bawda din namati ay mailam tulang ay wada da ay mangibaga ay gapusin pa na kausap di biyag mo. Yan wada da ay namati. Gapusin pa ng usar Apo Diyos ang sika, yan sinmigad di biyag na. Iso nga, adita kon maupay, tanbakan at anggay, din panubok kumadi ilang tako, no dikit di din amagan Apo Diyos, ay sigad si biyag tako. No, humigsat ako, mantuloy tako latang, at mandan tako sindadi, ay pandanan, ay in plano na Apo Diyos, ngam, adita ko kuman man surrender, tan si Apo Diyos, adi na i-give up it ako, no adita ko lakit di man give up. Verse 7, kanana, diga po ay laklak aman yu dana, ay ligat at mapanagnakan di katet iwan di pamatiyo, tan ulay balito, ay adi ka kumakaman sing inggana, at masapul ay maipadas si apoy, tamapanagnakan motat iway balito. Isunga, masapul abe ay mapanagnakan di pamatiyo, tan nabalbalul mo din balito, at mo maila di katet iwan di pamatiyo, apul balan, dayawan ya bigbigan Diyos da kayo, sin agaw ay panpailaan Hesus Kristo. So mailas di aprubaran na Apo Diyos, ya bigbigan na Apo Diyos, ya padayawan Apo Diyos, din ipugaw ay doy, babaan si pamati, no, sisiya, ket maguguran din pamati na ikaman balito. Nabadpadas ko na adado din nanandana kay adak mauawatan. At ado din sitwasyon ay nakaipispiso ka na di kaawatan. Ngam no ituloy mo di mamatin Apo Diyos, sidik ka ay mapurma ay kaman sisiya. Iso nga siya'y danan takubaw di. Ay manbaligi, magayudom si pandanan, tas ay manbaligi tako si panagbiag. At sadi di laydak ay ma-encourage, senda kayo man sirserbi, karkaron na kayo papastor, marikriknak ay waday papastor ay mandengdeng gadwani ay maupay kayo lumamingsan, wadang simpo ay papatiyo, ay manserbihan Apo Diyos, papatiyo ay kararagan na din kongregasyon nyo, ipapatiyo mat ay turong na ida sisigad kuma, ay panbiyagan lang, lumamingsan lata, di da mailila dadi, ay sakripisyo, ay amamagan nyo. Adi kayo man dibaptan, bakang da ida, di pang ipapailaan nyo si Apo Diyos ay nangayag anda kayo. Nung minsan, adida maila din pa nag-ayayonar mo. Adida maila din pa nagkararag mo. Adida maila din pa nag-meditate mo. Ay manpuy-puyat, tas ay mapakan mo da idasin na espirituan. Out at iwasay kakabsat. Sik ay pastor ay mandengdeng gadwani. I know and I know. In my spirit nga, wada di pastor, bakang sa
ay wada kayo ba discourage sinililan nyo, sindengdengan nyo, ibagbagadan da kayo, pumika kayo. Si Apo Diyos, sinangayagan da kayo. Adi kayon maupay, wadan tumatlaang ay pailan na Apo Diyos, di kinatutut-iwan na sinbiyag niyo. Di amagan tako, ituloy tako ay mansik ang Apo Diyos. No sinus Apo Diyos anday tako. Si Kristo ay inawat ako, siya'y baligit ako, siya'y strength ako. Siya ay nawaspasamak, si panagbiag ko, si panagserbi. Ngam nayak adwani. At the more ay manggugro latanan ministry, the more latamat aboy at aduda din po barsikyo. Nga madito ko man give up, talad adom tumatlang di man pasalamat, and Apo Diyos si panangusar, and Apo Diyos sinbiyag mo. Ay kapsat, ay pastor, tuloy mo, di man serbi ang Apo Diyos. Ituloy mo ay mga saba. Talwada pa idudan, ay manbunga, dading kalin Apo Diyos ay maimulmula. Kaya dana di may encourage ko, Edwana Elabi, and I know na si ay pastor, may encourage ka. Kaya wadan to'y chimpo, ay mailam, di bungan, di pa nagserbi man Apo Diyos, ay sigad pa idadan, babayan ang Kristo Jesus. At sana di may preach ko, Edwana Elabi, kaya mankararag ko, ay si Apo Diyos, di mangipaila, sing kinadjus ng data ko, tarangada naman ipanpandanan tako si panagbiag, sisiya di pinatit ako, baka nipugang. Hallelujah. Let's pray. Mga Diyos, Sedwani, salamat ay sikay Diyos, ay pinatimi. Sika di adin ang mang tainan, adi mang baybaya, sinamin ay nanayagam. Nayudwani, mamatiak ay sika din man, kalkalian ay para sin papastor ay danay nandunga. Apo Diyos, taksam din biyag na. Dawatakan sika papigsam day pailam din ayat mo day da. Ipailam din plano mo day da. Tadidan ma upay sindarin mailila da ay negative sinang rabaw di daga. Yan negative ay sitwasyon da. Sikaya po Diyos sidakdakay nangayagan day da. Ay nanbubuyan day da. So nga ikararag ko ay pumigsada. Ituloy da di man serbil sika. Prubong din kalim may kaskasabada. Taman bunga sinbiyag da yasin ministry da. Kastamot na din namati ay nandunga duani, mabalin nga kongregasyon, mabalin nga minister, dawat at sika ay paila may Apo Diyos, ay da kami amin, di plano mo da kami manbaligi, adi kain plano da kami maaba, di plano amin da kami, kat manbaligi kami, sin nangayagam, yap in, paila mo da kami, ay pinatimi babanan Kristo Jesus saya pumi. So italap ko daydan sika, sagida maminda kami, tapumigsa kami lang tapos panagserbi, ingana si kamaudyanan, sinanrabaw di dagahinay. Kaya italap ko nga ron daydan sika, in Jesus' name, Amen. Kaya, Amen. Ingana to kasin, sinungalay live stream tako. God bless you.